udah mau roboh Pak ya. Hujan disertai angin kencang pada Kamis malam, sekitar pukul 9 malam 6 April 2023, merobohkan sebuah rumah di Dusun Tanjung Asri, Desa Kembang Tanjung, Kecamatan Abung Selatan, Lampung Utara. Selain merobohkan rumah, Tri Martina dan anaknya yang berusia 10 bulan tertimpa puing-puing rumah yang roboh secara tiba-tiba. Keduanya berhasil selamat, namun mengalami luka ringan di bagian kepala, punggung, dan hidung yang sempat mengeluarkan darah. Dan saat ini sedang dirawat di Rumah Sakit Haji M. Yusuf Kalibalangan. Ya sekitar jam 9 malam Pak. Kejadiannya pas dia di waktu hujan deras, ya campur angin juga. Ya. Terus gimana? Nah itu kedengerannya seperti mobil bongkar batu Pak. Jadi gropiak gitu kan. Nah saya kaget gitu. Keluarlah. Jadi saya lihat itu di belakang biasanya kan hidup lampu Pak. Nah nggak hidup. Nah ini saya bilang sama anak, Damar, ini rumah kakang itu rubuh. Coba dilihat di senternya rubuh. Nggak tahu. Kita angkat, korban 2 Pak. Jadi emak sama anaknya jadi tertimpa Pak. Dia. Tertimpa bangunan. Ya, tertimpa. Jadi untungnya kebantu ada kursi di dalam itu, langsung lemari plastik. Nah kayu itu nggak sempet turun ke bawah. Cuman kalau benturan sama TV pecah Pak. Jadi belakang punggung ini kena benturan TV. Usai mendapat kabar ada rumah warga yang roboh, Asisten 3 Pemkab Lampung Utara Sofian didampingi camat dan kepala desa meninjau lokasi tersebut. Usai meninjau lokasi rumah roboh, Asisten 3 langsung melihat kondisi korban sedang dirawat di rumah sakit dan memberikan bantuan. Kembali tadi malam Desa Kembang Tanjung, ini Dusun Tanjung Asri ya, mendapat musibah akibat hujan yang begitu deras dan angin kencang, sehingga satu unit rumah tinggal milik Pak Aryadi yang dihuni oleh mereka bertiga, karena suami, istri, dan 1 orang anak yang berumur belum 1 tahun ya. Jadi rubuh dan ya mengakibatkan paling tidak rumah tinggalnya tidak bisa tepat. Ini sudah kita lihat bersama korban yang sudah diantar dan dirawat di Rumah Sakit Muhammad Yusuf, itu istrinya Ibu Tri Ariana ya. Dari Lampung Utara, M. Rizky Andresa, Rilis ID TV melaporkan.